Nyob zoo ib tsoom niam txiv thiab kwv tij neej tsa sawv daws, qhov nej tab tom pom ntawm no ces yog lawv lub vaj zaub nyob rau teb chaws Israel. Lub teb chaws Israel ces lawv cog zaub zoo li no. Cov no yog lawv cog saum cov vaj tshau, lawv tso saum ib nta no. Es tawv yoom mas coj los ntov dej, cov dej txeej saum no mus hauv lawm ces lawv rov qab muab rau nrog mus hauv no, ces nws yuav rov qab mus rau ib lub maiv, nws yuav muab cov dej coj los si dua rov qab coj los yoom. Yog li ntawd, cov dej uas lawv muab coj los ntov tag ntawd yeej tsis pov tseg, yeej rov qab coj los yoom du lug xwb. Lawv teb chaws ces yog ib teb chaws uas yog hom neeg yog pej xeem ntoo phuam dub, yog người Do Thái, yog hom neeg uas tsis xauv ib kui, siab tag nrho tag nrho txhua txhua haiv neeg, hom neeg ntse los tag nrho ntiaj teb no. Yog li ntawd lawv thiaj ua tau tej vaj zaub nyob rau lub chaw uas hav suab zeb sov li sov kub li kub zoo li no, ib lub teb chaws uas tej nroj qus twb tuaj tsis tau, tiam sis lawv ua tau tej vaj zaub, yug tau tej qoob loo tej tsiaj txhu zoo tshaj plaws coj mus muag thoob qab ntuj. Yog li ntawd, kuv ho thaij ib qho peb sawv daws saib es kom peb sawv daws tsis hais Hmoob los sis hais leej twg sawv daws tau pom ces sawv daws ho thoob xam los saum kev ua noj ua haus. Peb ho xav dav me ntsis, peb ho xav kom loj me ntsis hais tias ua noj ua haus ces yuav tsum yoom technology me ntsis thiab. Txawm peb tsis tau muaj txaus nyiaj txiag coj los yoom tej siv yoom tej technology siab los sis peb ho koom siab koom ntsws sib pab kom ib hnub twg peb ho ua tau ib lub chaw ua qoob loo los sis uas yug tsiaj txhu rau tej txiv hmab txiv ntoo kuj zoo ib yam lawv thiab los sis tseem heev tshaj ntawd. Qhov ntawm no ces yog nej pom no ces yog cov yub zaub lawv ua, thaum uas nws loj zog lawm ces lawv coj mus cog tom tshav puam. Lawv coj mus cog tom tshav puam ces lawv cog rau puag nram tej qhov chaw uas hav suab zeb thiab kub li kub uas Nyab Laj tias sa mas no. Tej chaw ntawd ces yeej hais tias tsis muaj dej hlo li tiam sis lawv kuj muaj maiv tsuas dej tsuas cuag li no thiab. Ces ua rau tej vaj zaub no zoo tshaj plaws li. Lawv kuj tsis muaj av, kuv ho dob ib tsob rau nej saib hais tias yog zoo li cas es cas nws ho cog tau thiab tuaj tau zoo. Cov no ces yog ib co hmoov ntoo xwb tiam sis lawv kuj muaj me ntsis chiv thiab kuj muaj me ntsis yam twg hauv no thiab. Ces yog tsob zaub zoo li no coj mus cog rau hauv av xwb. Li sawv daws tau pom ntawm no ces yog kev ua noj ua haus yoom technology siab tshaj plaws. Lub teb chaws no yog ib lub teb chaws tib neeg tsis coob, av tsis loj, av tsis zoo, dej los kuj tsis muaj, tiam sis lawv ua tau txhua yam, txiv hmab txiv ntoo los saum uas zaub noj haus, tej me tsiaj txhu yug los ua los zoo tshaj plaws. Lawv cov dej lawv tab tom yoom ntawm no ces yog lawv muab dej hiav txwv tsi los thiab. Lawv muaj ib lub pas dej nyob pem qaum teb, tiam sis lub pas dej pem yeej tsis txaus yoom luaj twg. Nws yeej muaj ib qho chaw nyob rau pem qaum teb pem, lawv muab tsi pem coj yoom tog pem xwb, ho tog qab teb nram no ces yog lawv yoom dej hiav txwv tsi nkaus xwb. Cov dej tab tom tsuag no peb kuj haus tau kiag lawm thiab vim rau qhov tias huv tshaj plaws li. Tsis tas li ntawd, lawv tsi los lawv cov dej lawv tseem muab coj muag rau cov teb chaws nyob ib ncig, yog Palestine thiab los tau tej teb chaws Arab, ces lawv puav leej yuav cov dej ntawm lub teb chaws no los mus yoom. Txoj kev ua noj haus yoom technology siab, ces tej zaum ntshe peb kuj yuav kawm tau ntawm lawv me me thiab los rau saum txoj kev thoob xam. Kev thoob xam li cas? Ua cas lawv cov vaj zaub no cog saum ib nta lawv tsis cog hauv av? Lawv cog saum ib nta no ces koj mus los los sis koj tu tej yooj yim tshaj thiab koj tso hauv av ces muaj kab ntsaum, tso saum no ces tsis tas muaj kab ntsaum tsis tas nthua nroj. Ib qho los li ntawd, ib qho los tso saum ib nta no ces tej me dej txeej mus koj muab coj tsi tau. Yog li ntawd, muaj ntau qhov zoo tshaj plaws li. Qhov lawv ntse ces yog ntse ntawm qhov no. Tsis tas li ntawd, tej chaw ua num no lawv tseem muab xov vov tib si. Kuj tsis yog tias vov yam ntaub los sis vov npua dab tsi, lawv tsuas vov ib yam ntaub pom pom kev thiab xwb. Ib yam li hnub tuaj los nws tsis kuj dhau no thiab, tiam sis los nag los nws kuj txeej tsis los, tiam sis hnub tuaj no ces kuj muaj hnub me ntsis poob los no coj los yug rau tej zaub no nws kuj hlob tau thiab. Vim rau qhov tias lub teb chaws no ib xyoos ces tsuas los nag peb plaub pluas xwb, nws yeej tsis los ntau. Rau tom qab teb no yeej qhuav qhuav cuag li ces lawv kuj tsis yoom cov dej nag ua dab tsi, lawv tsuas yoom cov dej uas lawv tsi tom hiav txwv los xwb. Yog li ntawd pom tau hais tias lawv teb chaws yog teb chaws ua noj vam meej tshaj plaws, nyob teb chaws uas peb tsum kawm tshaj plaws li ntag. Vam thiab cia siab tias niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau saib qhov video kuv thaij no lawm. Tom qab ntawd peb sawv daws ho xav dav me ntsis, xav thoob xam me ntsis hais tias yav neej no yog yav neej ua noj ua haus los zaum yoom technology siab xwb. Peb yuav tsum rau siab kawm kav tiag, rau siab nrog luag khwv lossis saum sab ua noj haus yoom tej yam huv tej yam ntshiab, ib yam li lawv teb chaws lawv cog tej vaj zaub huv tshaj plaws, tej me nplooj zaub no peb xav noj los peb kuj de tau noj kiag thiab, rau qhov tias huv tshaj plaws li. Thiab tsis tas li ntawd, cov tus me tub me nyuam sawv daws yog tias tseem kawm lossis kawm tag lawm ces peb sawv daws yuav tsum muaj ib qho thoob xam kom siab kom dav. Yog tom qab peb Hmoob lub neej yuav tsis yog tias ua teb pem roob lossis yuav ua teb puag tej qhov chaw hav zoov, hav zoov txwj zoov laus. Yog li ntawd peb yuav tsum xav dav tom qab peb yuav muaj cov neeg muaj nyiaj coj los koom rau cov neeg muaj dag muaj zog muaj hlwb muaj siab muaj ntsws ces peb ho yuav koom sib koom ua ke. Ces txog thaum ntawd peb kuj ua tau ib qho me me ces maj mam ua mus rau qhov tias peb Hmoob kuj yuav nce kav tiag thiab xwb. Qhov yam ceev tshaj plaws ces yog tias peb tseem koom siab koom ntsws. Yog li ntawd kuv tas thaij sawv daws, nej sawv daws tau saib tau pom ib me ntsis, kuv ces yog ib tub kawm, tuaj kawm thiab tuaj ua num rau lawv cov vaj zaub no nyob teb chaws Israel ib tuas lev ces peb ua rau hnub num hauv cov vaj zaub no peb ces tsuas yog nias pob kom tej maiv no tsuag thiab peb tsuas saib tej no mus los kom thaum twg uas nws loj ces peb ho muab ntsaig coj mus rau lawv cog tom tshav puam. Ib hnub ces peb mus kawm tom tsev kawm ntawv tom university ces peb mus kawm los saum tej li thiab los saum kev ua noj haus los saum sab cog qoob loo thiab yug tsiaj txhu. Yog li ntawd kuv lam thaij sawv daws peb sawv daws saib li no, kuv peb mam sib ntsib dua, kuv yog Ntxaij Yaj.